So gabhfaidh tús i gceart leis an oíche, miste go dtí le cinntiú go bhfuil siad seo múchta ná ina dtost go bródach le ceol agus cúpla rud eile agus yeah. Go breá mar sin. Ar dtús, tá fáilte mhór uilig ag an oíche, ag an oíche mhór seo, oíche ina ndéanfaimid an leabhar úr seo a sheoladh go hoifigiúil. Oíche ina ndéanfaimid ceiliúradh agus comóradh ar Thomás Mac Giolla Bhríde, Tom Bhungaló, duine de na pearsain, creidim, is tábhachtaí i stair na paróiste seo, agus oíche fosta, sílim, go díreach a thug deis dúinne mar phobal theacht le chéile agus ceiliúradh a dhéanamh mar ar an cheantar seo, ar chultúr s'againn féin agus ar chaibidil bheag eile is dóiche i scéal an cheantair. Agus caithfidh mé a rá is iontach an rud fosta a bheith anseo san amharclann, san ionad speisialta seo, ionad iontach gar do chroí Tom leis sin uilig a dhéanamh. Oíche mhór seo, tá súil agam, do theaghlach agus do chlann Tom. Agus tá lúcháir mhór orainn go bhfuil an teaghlach, go bhfuil teaghlach anseo, Mary, Dara, Ailbhe, Hugh, Conor, Tomás, Eoin agus ar ndóigh bhur bpáirtithe agus bhur gclann féin. Tá lúcháir mhór orainn go bhfuil sibh anseo agus brónach nach raibh ábalta bheith linn anseo anocht ach agaibh ar líne ar ríomhaire a thuigim mar tá go leor eile tá súil agam. Go maith le cairde agus teaghlach Tom, oíche mhór atá seo go cinnte don athair agus do theaghlach s'againn féin. Seo an dara rud le ceiliúradh inniu ná bhí sé ag imirt golf i Machaire Gathlán ar maidin agus bhuail sé féin agus Joe bhuail siad seans againn ar na táblaí mar bhí mé ag éisteacht leo agus bhí Joe ag iarraidh a bheith cinnte. Go maith le mar teaghlach Tom, teaghlach s'againn féin ar ndóighe, oíche mhór anseo, creidim, daoibh uilig fosta, pobal na háite seo. Sibhse a raibh aithne agaibh ar Tom, sibhse a bhíonn páirteach sna drámaí, sibhse a bhí páirteach sna drámaí i gcaitheamh na mblianta, sibhse go raibh cuimhní geala agaibh ar oícheanta a chaitheamh anseo san amharclann ag geamaireachtaí agus ag seóanna agus drámaí agus go leor rudaí eile. Agus sibhse go díreach atá bródúil as bhur gcultúr, bhur gceantar, bhur n-oidhreacht shaibhir féin agus a tháinig amach anseo anocht le tacú linn agus le teacht leis an ócáid seo. Tá lúcháir mhór orainn go bhfuil sibh uilig anseo. I dtaca le clár na hoíche anocht, i gceann cúpla bomaite tá mé ag iarraidh ar Phádraig Mac Giolla Easbuig a theacht amach anseo agus an leabhar ar an ardán seo a sheoladh. Ina dhiaidh sin déarfaidh Eoin, déarfaidh mac Tom, bhuel beidh beidh rud ceoil againn ar dtús agus ansin déarfaidh Eoin, déarfaidh sé cúpla focal thar ceann an teaghlaigh agus ansin beidh deasca caint againn ón athair agus mír bheag aisteoireachta sílim mar chuid de sin agus tuilleadh ceoil ansin i dtreo dheireadh na hoíche. Agus déarfaidh mé féin cúpla focal anseo is ansiúd an ndéanfaidh sibh go gcinnfidh sibh a mhóramh ná níl mé ag iarraidh seanmóirí de mo chuidse mar sin ní bheidh sibh ag éisteacht liomsa amárach. An chéad chúram mór sílim atá ormsa anseo anocht ná an té a thógfas an leabhar seo a chur i bhur láthair. Fear é seo a bhfuil saothar mór déanta aige ar son na drámaíochta sa cheantar seo, go háirithe b'fhéidir i bPobalscoil Ghaoth Dobhair. Fear é a chaith blianta ag obair taobh le taobh le Tom, ag léiriú drámaí agus ag spreagadh daoine óga sa cheantar seo, san amharclann, sa phobalscoil agus leoga go leor áiteacha eile. D'fhéadfadh go raibh sé siúl go maith na haisteoirí céanna agus oiread imeachtaí ar siúl sa phobalscoil. Cara mór de chuid Tom. atá ann agus beirt a bhí iontu a d'oibrigh iontach iontach maith le chéile i gcónaí. Fear é fosta, nuair más smaointiú, fear é a bhfuil go leor de na luachanna céanna aige is a bhí ag Tom. Suim as cuimse, suim millteach millteach mór sa drámaíocht agus sa litríocht. Idir an bheirt acu, idir an dá phaisean thiocfadh linn carn mór leabharthaí a dhéanamh idir an bheirt acu. Fear a bhfuil a chroí sa teangaidh, sa chultúr agus ina theanga Gaelach. Nuair a bhí mé ag smaointiú ar an mhéid a déarfainn anseo anocht, d'amharc mé ar leabhar, tá giota galánta dúla leabhar áit a bhfuil giotaí deasa scríofa ag go leor daoine fá Tom, fán aithne a bhí acu air agus fán mheas a bhí acu air, nó b'fhéidir fán mheas atá acu air ba cheart domh a ráit. Agus i measc na bpíosaí sin tá píosa iontach deas scríofa ag Niall Mac Eamharcaigh atá anseo anocht, chan sin Tomaltach, Agus ar a dúirt Niall, dá mbeadh sé le focal amháin a phiocadh le cur síos a dhéanamh ar Tom. gurb in focal atá coitianta ná dílis, focal dílis. Agus shíl mé féin go raibh sin galánta. Muna mbeadh le ráite againn fá fá dhuine i ndeireadh a shaoil, muna mbeadh de de chloch ar charn duine go dtiocfainn ar ais gur duine dílis a bhí ann, bhuel rud iontach mór sin. Agus tharlaigh le traidhfil bliana anuas agus muid ag caint fán oíche anocht agus mé ag pleanáil achan uile uair a luaigh sé an fear seo agus an cairdeas idir é féin agus Tom agus mar sin de, luaigh sé an focal céanna sin, dílis. Cara dílis, fear atá, a bhí agus atá iontach iontach dílis do Tom. Agus ar na cúiseanna sin sin uilig, sílim go bhfuil sé iontach fóirsteanach gurb é a dhéanas an leabhar seo a sheoladh anseo anocht. Ar na cúiseanna sin uilig, mar sin, ba mhaith liom go gcuirfeadh fáilte chroíúil roimh Phádraig Mac Giolla. Alright, fáilte romhaibh isteach agus fearadh na fáilte roimh chlann Tom, Mary as Contae an Chláir agus Ailbhe anseo as Contae na Gaillimhe, Dara dar ndóighe sa bhaile i gcónaí, ag insint i gcónaí liom an scairt é i dTeach Thomáis agus Hugh as Contae Mhaigh Eo agus ansin triúr eile, Tomás agus Conor agus Eoin, níl sé rófhada uainn, cónaí orthu i Leitir Ceanainn agus castar dúinn go minic iad. Agus tá leithscéal againn ó Bhróna in Londain, níl sí ach dúinn i nDoire cúraimí eile. Agus tá sé deas go bhfuil siad anseo, seachtar acu anseo anois. Agus go bhfuil an teaghlach ábalta a bheith linn do sheoladh an leabhair seo le meas agus onóir a thaispeáint do Tom agus is a tháinig anseo don pharóiste, cúrsaí drámaíochta, amharclannaíocht, cruthú postanna agus an tionchar dearfach a bhí aige ag achan duine cosúil leis agus ins an leabhar seo táimid ag dul a sheoladh anocht caibidil ar phíosa dó, sílim caibidil iontach láidir ar fad, in áit ina gcuireann thart fá 14 cloigne síos, 20 síos ar an tionchar a bhí ag Tom orthu agus an dóigh a d'fhás siad i bhfeidhm é ó Pádraig Ó Baoill, Rann na Feirste agus Monaghan, go dtí go maith dó. Cathal Ó Searcaigh, tá thart fá chaibidil iomlán scríofa ag Cathal. Cúpla duine as Údarás na Gaeltachta ach don chuid is mó, daoine a raibh tionchar aige orthu ar an stáitse anseo ó thart fá scór acu cur síos ar an lorg a d'fhág Tom orthu mar nach raibh ann ach chéad lá toiseacht ar an stáitse an tábhacht atá le soiléireacht cainte agus urlabhraíocht agus a leithéidí sin agus dá gcuirfeadh duine ceist ormsa tá scéal lá a tháinig bhfuil aithne agat Tom Hughie Mhóir Thomáis Bhiddy de caintí mar bhí eolas againn uilig é mar Tom Ó Bhungalow agus ní raibh féin le cóipcheart ar bith a thabhairt amach ní raibh ann ach Tom Ó Bhungalow amháin agus bhí mise agus é féin anseo le go raibh scoláirí maith agus thart fá Cúig bliana is ó shin, cuid acu nach raibh aithne acu uaidh fiú ná uaidh, ar ais chuig sa scoil agus bhí muid ag dul thart le teach Thomáis ansin is dúirt mise leo teach Tom Ó agus bhí uait ort sa rúm is dúirt sé Caithfidh sé caithfidh sé go Tom píosa mór leis leis an bhungalow. Just ginealaigh ar Tom just ran mé fríd go gasta. Mhothaigh Tom nó Mary féin an Dubhaltaigh, Séan a bhí ar a theitheadh, Dubhaltach ar a theitheadh mór agus muid ag dul síos ansin anois faoina chuir faoina chuir ar an phríomhbhóthar ansin áit a bhfuil sé sceirdiú sin. Tá luas tóir luas san níl sé tabhairt aird ar bith air. Níl sé tabhairt aird ar bith air ach nuair a bhí tír á ól ní bhíonn faill agat. Sin an teach inar saolaíodh máthair Tom agus tá cuid de faoin mbealach mhór ach na céimeanna, tosaíonn siad ar ghruaimh an bhealaigh mhóir sé chéim is ansin suas go dtí go dtí an póirse. Sin an áit inar saolaíodh Mary Sheáin Dubhaltaigh, máthair Tom. Agus ansin bhí beirt dheirféar aici, bhí triúr deirféar aici, bhí beirt acu ina gcónaí amach os coinne, amach os coinne teach Siopa Mhac Dónaill. Cineál de druidte anois. Bhí bean ann a raibh Kitty uirthi, an teach amháin, agus bean eile a raibh Nellie uirthi sa teach eile. Now, Kitty, chaith Kitty chuid is mó dá saol ag obair ar an Bhun Bheag, cé Bhun Bhig ansin ag Thomas John. Ionad iontach, iontach. Gnoitheach ins na tríochaidí, ceathrachaidí agus na caogaidí ó achan rud ann ach b'fhéidir brící fá choinne an teach, fá choinne an teach a thógáilt agus breithlá buidí móra a thabhairt isteach ann le stroighin, cement, lastaí adhmaid agus a leithéidí sin a thabhaídís aníos ach le linn am am a rabhtar go deireadh, sin an t-aon am. Agus bhí dhá leoraí ar an bhealach aige, ní amháin go raibh sé freastal freastal ar na trí paráistí ach bhí sé ag dul suas fhad leis na Cealla Beaga. Agus ansin bhí sí réidh ansin, chuaigh sí ag obair do Kevin Doherty, tá sin, bhí gnó ag Kevin taobh thíos do, Eaglais na hÉireann ansin ag taobh láimhe clé, tá sé, tá sé druidte anois. Agus bhí an teach aici go díreach amuigh os coinne, coinne siopa Mhatt, sílim b'fhéidir go raibh ráillín beag ansin anois. Agus ansin taobh thiar di bhí an deirfiúr eile, bheadh, bheadh bearnaí beag idir duine tighe s'aici agus duine tighe teach Hiúdaí Bhig ansin, teach, teach Anna Hiúdaí Bhig. Agus státseirbhíseach a bhí inti-se agus. Bhí sí iontach ard sa státseirbhís i Londain agus d'oibir sí sa War Office le linn an Darna Chogaidh Domhanda agus nuair a thug siad ar ais Churchill in Márta nó Aibreán 1940 bhí sí ar dhuine de thrí rúnaithe a bhí aige ins an oifig sa War le linn an Darna Cogaidh Domhanda agus tá sé iontach go raibh sí thall ag obair do Churchill agus 50 bliain roimhe sin bhí a hathair féin, bhí sé thíos i bPort Laoise agus iad ag iarraidh ó shin i leith. Go raibh Máirín Mháirtín á tabhairt dá hobair in 1889 agus bhí cás, bhí cás trí lá, ní raibh go leor finnéithe acu, ní raibh duine ar bith dá raibh thíos i ndáiríre cionn tá chaith na Sasanaigh, chaith siad thart anam mar a níonn siad agus bhí muid ag contráilt a bhí beo but do bhí seacht nó deich de mhaidin thíos agus dá ndóigh ar Phaddy McFadden fosta. Seo duine a bhí ró shean Dubhaltaigh gearradh 10 mbliana, 10 mbliana príosúntachta a chuaigh sé isteach ar 3 bliana sin ar duine ba mhó faoi faoi am sa phríosún mar a tháinig na liobrálaighte i gcumhacht in 1892 agus lig siad lig siad saor iad agus bhí deirfiúr eile acu ró raibh Sally uirthi, Sally Bean Mhic Aoidh thuas an bóthar sin máthair, máthair Bríd Sally nó cárbh uirthi Bríd Con Ferry uirthi Shelley Ó Luinnigh agus sin í máthair an ceoltóir iomráiteach Aoife, Aoife Ní Fhearraigh agus ansin bhí beirt deartháireacha, bhí beirt deartháir ag, ag, ag Mary fosta, Mary Sheáin Ó Dubhaltaigh, Paddy Sheáin Ó Dubhaltaigh, bhí seisean ina phríomhoide i Scoil na Luiní agus ceapadh é mar, ceapadh é mar chigire scoile agus déarfainn go raibh sé a chéad, chéad Conallach ariamh mar sa deisceart ba mhó a cheapfaí cigirí scoile an t-am sin, ar fhad as smaoitiú cad agus a bhí ainneoir Peig ar chúrsa na meánscoile sa tír seo agus ansin bhí duine amháin eile ann, Dubhaltaigh bhí eisean, bhí sé ina mháistir scoile thuas san Ráth Bhoth, ainm sin é a Athair Mór dar ndóighe, Dubhaltach. Agus ainmneacha ag imeacht as anois, ainmneacha deasa thart anseo, Dubhaltach agus Tarlach agus. Sin ceann eile a bhí ann, tá fá haois 100 bliain ó shin, na Dochartaigh i gcónaí bhí cathí acu, tuigeann tú an traidisiún go fóill, bíonn tú léamh a feiceáil thíos in Inis Eoghain agus i nDoire, Cathí Ó Dochartaigh, fuaimníonn sé an dóigh chéanna leis an gléasadh is idir a am amháin tá sé go léith bliain ó shin is na Dochartaigh is a bhaile Loiscthe na cathracha ciallaíonn sé Cathal nó nó Charlie agus ansin i dtaobh i dtaobh Tom i dtaobh Tom bhuel chuaigh Tomás Tomás Bhiddy bhí ar a bhfuil Tom teach teach Thomáis Bhiddy go fóill thóg sé óstán mór thíos ansin agus siopa agus chuaigh mór a bhí ar a Tom Tá ceann go tógadh thiar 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 in aice an Bhotháin Liath ansin ar feadh tamaill mhaith lena bhaile mór gur Béarla a bhí aige i dtús. An áit a chorráin a tógadh é agus gur Béarla a bhí aige i dtús go tógadh lena bhaile mór ach Béarla a bhí arís agus beirt mhac ag Hughie Mór, Tom, Tom Óg agus an duine eile ná an duine eile ná Thomas John. Agus bhí teach aige sin go deireadh lá tá garrantaí síos ansin ag teach Thomáis, tarraingt síos na roilige nó síos na trá, bheadh sé ag tíocht an teach síos ansin, teach mór míleata, brící dearga, sílim b'fhéidir go tá balla mór tífear agus seo tá fáil ansin, tá fáil ansin but ba aige sin a bhí bun beag go raibh muid ag caint so tá sé iontach go raibh Deirfiúr do aunt do Tom a do bhí do uncail do Tom ach bhí bean ag bhí sé pósta ag bhí sé pósta ag bean a raibh Dorothy Dorothy bean iontach mhaith as Béal Feirste agus bhí sí i mBealtrán na Tuaille agus chuala sí iomrá ag cúpla scéal bróin an áit a raibh muintir na háite seo. Ag iarraidh ar déanamh deifre amach go dtí an otharlann i Leitir Ceanainn, boladh cnapán as cainte mar an t-am sin agus bhronn sí otharcharr ag an phobal. Agus déarfainn lá le Kevin a daoine gan dhéanamh bhí sí iontach mór le Kevin am a bhí sí ag dul go Baile Átha Cliath chaithfeadh Kevin í a thiomáint. Ach sé bhí gan ghné an otharcharr agus Tá na foirgnimh sin ag shiúl anois, but thíos ansin i gcúl tá an Eddie faoin mbealach mór sin an áit a bhfuil sé idir trí fhoirgneamh, balla mór sa chúl agus geataí. Ach na thiocfadh oíche Dhomhnaigh thart bhí duine nó dhó sa pharóiste a bhí ábalta gan an ndóigh ábalta an otharlann, otharcharr a chur ar siúl agus d'osclaigh na geataí agus rachadh droim isteach inti thart fá scór, scór go leith agus bhí barr gabhála ag Buaigh sé ar na halbair do Heike ar thalamh na Gaisfeala agus an Andrews do bhí radharc dó. M'ainmse Tom M'ainmse Tom ina riamh just a lá Austin dó duit ach tabhair cuairt ar m'athair agus dhéanfaidh sé sa teach é go raibh sé féin i ndiaidh gnó mór a thoiseacht in Leitir Ceanainn 1950. T.J. McBride, Chartered Accountants, bhí oifig an nó bhí oifig an Bhaile na nGall fosta, thart fá scór ag obair dó agus thógfadh sé amach agus siomaí uair ina dhiaidh sin ní thoisigh mé ag smaoitiú cén fáth a thógfadh sé amach ag m'athair agus a dhéanfadh sé na cuntaisí dó fá choinne fá choinne cigire cánach agus ansin raibh sé trasna an Bhaile Mhóir ag ag Eddie Beag nuair a bhí gnó measartha ag Eddie, mairteola agus díosal agus bhí sé abhalcaireacht agus ceannach feirceoirí agus achan rud mar sin. Agus nuair a théann tú léireáil isteach, faigheann tú airgead amach agus faigheann tú réamheolaí but ní raibh Réamheolaí a bhí airgead ag Eddie, mé cás chain-smoker a bhí ann agus dhéanadh sé rollach achan réamheolaí agus bhí sé lasadh leis paicí i rith an lae agus ní thug tamall maith maith a dhéanamh dó. Now ba ina dhiaidh sin é d'éirigh mise síos chun gúil. Tháinig mé tháinig mé go dtí go Fabhar agus bhí Tom líofa agus an gair ann líofa an am. Agus léirigh sé saintréithe Tom domhsa, a chuid cairdiúlacht, a chuid cuidiú, a chuid carthanacht agus tuigeann tú an caibidil. Leabhar Nóra, Caibidil 22, D'inseodh Tom agus an chúis a bhí leis ná thoisigh Tom aisteoireacht i nGaoth Dobhair ag 15 bliana d'aois in 1938, 15 bliana d'aois, agus thart fán am céanna bhí thart fá bhí cúigear ar thaobh máthar in Aisteoirí Ghaoth Dobhair agus bhí cuid acu ag toiseacht thart fán am céanna agus bhí duine eile acu a bhí ina fhiontaí agus ba bhreá leis radharcanna sa chúl a dhéanamh agus an t-am sin ní raibh an amharclann seo go dtí 1961, an t-am sin bhí siad ag dul na hallaí agus bhí siad ag siúl achan áit ar fud na tíre mar bhí siad ag iarraidh cás a dhéanamh, cás a dhéanamh mar bhí amharclann lán-Ghaelach tuillte an dream ar bith gur ag Aisteoirí Ghaoth Dobhair é agus chuaigh sé féin, d'oibir siad go dian dícheallach sna ceathrachaidí agus sna caogaidí, daoine cosúil le Tom féin, Annie Chonaill, Johnny Sheáin, Colm Ferry, b'fhéidir Francie, Francie Mooney, Neilí Duffy, Neilí Mulligan, Dick Sally Ros an Óir agus mar sin de, tá mé ag fágáil daoine amuigh ach chuir siad dian-saothar isteach agus shiúil sna hallaí agus siad cathracha stoltaí ar iasacht mar sin de, but bhí siad ag na cladaigh ar an Mullach Dubh, Halla an Blascaod agus achan áit eile agus sa deireadh thug na húdaráis fá dear goidé a bhí ar siúl acu agus gur bhfiú amharclann daofa féin iad. An rud atá mé ag caint faoi ná rud atá mé ag caint faoi ná gur thoisigh thart fá cúigear de thaobh máthar gur thoisigh siad le in Aisteoirí Ghaoth Dobhair thart an t-am céanna le Tom. Bhí mo dheirfiúr fosta. Mura raibh tú a dhath ar bith do Tom, go háirid i gcomhthéacs cúrsaí drámaíochta. Baineann sé geit ar an dtoirt ar ais di, agus sin an tuige go raibh sé chomh maith dá mhuintir s'againne i ndáiríribh ó thaobh ó thaobh déanamh cuntais daofa agus agus a leithéidí sin. An Annie Tom fosta nuair a bhí mé mar chisteoir ar Chomharchumann ar Chomharchumann Forbartha Ghaoth Dobhair, dóigh thiarna an Comhar Chreidmheasa, bhuel an luaite sin. Thíos sa scoil ansin thiocfadh sé isteach speisialta nuair a bhí sé chomh am Ilias agus Peadar Mac Féile, cén pléite a dhéanamh, bhfuil foireann agat mar sin de. Girseach amháin sin a bhí againn anuraidh, Tom Annie go daireadh, but tá bean agat ar thart an girseach bheag iontach faitin i gCiarraí a scarúint, Ó, tá leat í, tá leat í. Bhí an ghirseach bheag sin ag blaitheadh faoi stiúir Tom, bhí ag blaitheadh faoi stiúir Tom. Soiléire cainte, foghlaim scil stáitse, cén lámh a úsáidfidh sí fá choinne lámh a chaitheamh agus mar sin de, cé na mothúcháin agus a leithéidí sin. Nó bhí sí ag dul amach an doras agus í le fearg a thaispeáint nó áthas a thaispeáint go raibh cuid céimeanna á glacadh aici, muna raibh sé tábhachtach dhá chéim in aice an dorais agus mar sin de. Agus ansin ba mhaith ag Tom fosta. I gcomhthéacs go dearfach mar cúrsaí sóisialta agus na wasn't showing you careless agus ó sín síos tú agus a leithéidí sin agus isteach thíos agus bhí gairm an tonight Tom a thaobh isteach pota mór agus dúirt sé liomsa seo pota stróicthe dúirt sé liomsa faoi thíos thíos i dtraein seo an dara réadú agus thug sé na craobha dó agus tháinig Dónal Tom aníos an mhéin roimh am luí a thairfí Tom níl a gcara maith ach dá n-aistear ag Tom déarfadh tú an chéad Tom tá mé shiúl bhuel bhí sé mar a bhearna ann go cinnte amach tuairimí láidre tuairimí láidre agus díreach a chéad uair le Mart agus bhí síos arís agus Bhí droim gearr agus rud eile, ní raibh tae ar bith orthu go ceann míosa, bhí gach rud gearr agus a leithéidí sin agus cé go raibh Tom ag déileáil le suimeanna móra airgid le Loch Rós a leithéidí sin, sóisialist a bhí ann. In other words, b'fhearr le Tom, nó níos mó suim ag Tom go mbeadh punta ag máthair óg a bhí ag dul an ceapadh ná go dtír na n-oileán a bhí ag rachmasáí in sa bhanc agus agus mar sin de. So, sin m'aithne, sin m'aithne ar Tom. Maidir le Athair Mór Tom, sin sin le Tomás Bhiddy, bhí áit mhór thíos ansin ag an dúirt muid, mór le raibh daoine acu san, bhí daoine mór iomráiteach acu san san Teostige, daoine cosúil le Roger Casement, Countess Markievicz, Madame McBride agus agus daoine mar sin sna seachtóidí agus ochtóidí, bhí anseo am na trioblóide is chuala siad géarchéim a bhí sagart ar na daoine. But tháinig bean thart anseo thart fá 18, 1883, Mrs Alice Hartery, agus chuir boichtíneacht a bhí, boichtíneacht, a bhí na daoine chuir sé déistin uirthi. But chuaigh sí isteach in cuid de na tithe agus bhí iontas uirthi an lámh cheardaíochta a bhí ar siúl acu idir bréidín, bainín, cniotáil, obair láimhe, sníomh, píobaireacht agus a leithéidí sin agus. Fuair sí £1,000 ar iasacht ón rialtas, greim airgid ó na cairde agus thug Tomás Bhiddy, thug sé suíomh di thíos i gcúl gcúl an óstáin agus thóg sí monarcha as sin go dtí 1938 gur druideadh é, ní thug duine ar bith a bhí ach the factory agus d'oscail sé in 1884. Fostaíocht maith do na daoine in am an ghanntanais agus tionscal cois teallaigh fosta, daoine ag tabhairt isteach rud a dtabharfas muid jacket air agus a leithéidí sin agus cruthaíodh a dtugtar congested dusty board. Teideal eite iargúlta Bord cosúil le Léim, Bord na gCeantar Cúng agus thug siadsan traidhfil airgid di ar fuinneamh bunadh na háite thabhairt anonn go thabhairt anonn go Chicago in 1993. Thug siad anonn ochtar agus ina measc bhí an Poiblí Mór, Paul Suibhne, raibh cónaí air i Luimnigh agus. Tá fíor ná rud tá san fhéin gur sé fhéin an institiúid gur sé fhéin agus bacas Albain ag iomaíocht le chéile agus ríbhearta go maith as port sa deireadh agus chomh maith poiblí poiblí mór dúshlán an duine buí agus bhí an lá leis. Ach World's Fair bhí sí thall ag taispeáint an lámh cheirde déanta in Éirinn agus fuair siad fuair siad margaí maith as agus achan rud eile agus d'oscail sí siopa fá choinne na leithéid in Londain in Wigmore Street agus mar sin de. But bhí deacracht aici bainisteoirí a choinneáilt agus 1906 Thóg sí an bungalow agus sin an áit a dtáinig an bungalow as fá choinne greim a choinneáilt dá bhí sí bainisteoir maith ach de réir chosúlacht bhí deacracht aici agus shocraigh sí an áit a dhíol i 1918. Now roimhe sin bhí an Cogadh Mór ar siúl agus bhí siad ag déanamh plaincéidí, stocaí troma, miotógaí troma agus a leithéidí sin. So cheannaigh athair Tom, cheannaigh athair Tom, cheannaigh sé an áit uaithe. I 1918 bhí sé píosa mór leis an leis an mhonarcha agus isteach i sín úra, píosa leis an tsimléar, bhí simléar mór ansin ní tá gaoth ann, ó b'fhéidir go sa leor ag Noel agus gall ar gall a bhí siad agus. Bhí sé fostú thart fá 280, tháinig an amháin agus bhí siad ag gabháil i gceart, 1920idí, ag gabháil ar aghaidh agus fuair siad, fuair siad greim pátrún anall ó, Ar an chos na hArd, Fair Island, Fair Island, fuair siad pátrún úra agus bhí sin síos go maith, bhí margadh acu fiú in Páras a deirtear, agus bhí siopa i Londain aige, bhí siopa i Londain aige sin fosta. But, agus an tionscal cois teallaigh agus arís in am an ghanntanais cuidiú millteanach do dhaoine thart, go speisialta na mná agus a leithéidí sin. Ach. Tharla rud nó dhó a bhí deacair mór daofa. An chéad cheann, theip ar na bancanna i Meiriceá sna Wall Street Crash in 1929 agus ní casacht airgid sin, tá muid inniu fiú in Sasain sa léig agus. Chaill daoine postanna, bhí seo fosta, ní raibh daoine go cafa, cafa, bhí daoine cúramach, daoine cúramach agus ní hamháin caidé leis an anás, an 1932 nuair a chuaigh Dunne agus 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 Fianna Fáil isteach i gcumhacht an chéad uair, dhiúltaigh de go léir na de go léir na hanáidí a dhíol le Sasain níos mó agus Bhí an economic war ann ó 1932 go dtí 1938 agus chuir na Sasanaigh duty trom ar rud ar bith a bhí ag dul i mbun agus chuir sin isteach go mór air agus dá réir eile bhí an gnó ag dul i laigeacht. Now. Dúirt Tom liomsa go dtáinig duine ón taobh amuigh sa chontae a raibh an gnó céanna ar siúl ann agus go bhí sé le éirí mór. Féach anseo fine duine de muid ar sai thacáin na déanamh airgead againn as an rud céanna. Deirtear nár dhíol sé amach an ina dhiaidh. Now bhí cuid dá mná is dó pósadh go mbeadh leo mar sin de agus léigh siad uilig i seomra ach ní ní raibh sé duine ar bith an bealaigh. Bhí an tréith sin iontu go maith do dhaoine i gcónaí an rud a dúirt mé an tréith na sóisialachas agus agus druideadh síos an mhonarchan an druideadh síos an mhonarchan in 1938 anois. Tá seo leabhar na hOíche anocht. Seo leabhar na hOíche anocht. Agus tá cúpla, tá cúpla sár-phictiúr ins an leabhar seo, cibé cá háit a bhfuil nó nó iad. Seo thart fá ceathracha acu an mhonarchan, Tom, muintir na háite uilig go léir, thart fá 1928 tá mé ag déanamh tóg an pictiúr seo agus tchím bean ann a bhí ina comharsa ag mo mháthair féin, Féin Sona Corcra, Féin Sona Corcra, fan ag dul chun na ceannt ansin, Annie Judy Reilly, deirfiúr thíos anseo, Paddy Judy Reilly, dul an Amadara, agus ansin sa lár ansin tá máthair Tom. Tá máthair Tom ansin sa lár fosta, Mary Hen, Mary Hen an Dualtaí, agus anseo ar an taobh eile tá pictiúr do athair Tom agus Mary Hen an Dualtaí agus do mná ag obair sa mhonarchan. Ach an ceann seo, tháinig mise roimhe but ní raibh ábalta na hainmneacha a dhéanamh amach. Tá soiléireacht anseo agus beidh daoine ann b'fhéidir a shaothraigh tú, shaothraigh tú féin uafa. Ach eh. Ar an phointe seo, tchímid Noel é go raibh, go bhí an bhean dheireanach, bhean dheireanach a bhí ag obair sa mhonarchan ná Madge Neoin. Agus tá Madge Neoin anseo in saol difriúil ar fad. Tá mé ag déanamh gur, tá mé ag déanamh gur, tá mise ag déanamh 1964 dó agus í ar a bealach isteach go Gabhla. Áit a raibh Micí Gallagher i gcónaí, ag dul isteach le earraí, agus bád Mhicí Ruaidh atá ann ansin, Anthony, agus tá Micí Beag Mhicí Ruaidh ann, agus Johnny Mhicí Ruaidh, agus Madge, agus tchífidh tú, má tá, deirtear go bhfuil cumhacht 1,000 focal an phictiúr, bhuel tá sa bheirt a thaispeáint duit agus an ceann seo, tchífidh tú cuid earraí Mhicí le go léir anseo, fiú na lobhsar Merkur agus mar sin de, níl ann. Agus agus bocsa an airgid, déarfainn gur leideanna a teastaíonn mar atá sin iomlaoide cé is iomlaoide uaim ná ba fíorbheagán airgid a chaitheadh muintir Óman amach tar éis mé. Malairt agam iomlaoid, scaileanna beatha, scaileanna beatha agus iasc. agus cearnach agus doras agus achan rud eile i mbarr aici agus mar sin de. So 3 phictiúr iontach ar fad agus eh cén uair mar anois eh do second uair anois go bhfeicfidh mé go bhfuil mé eh Bhí Tom ar na dúirt mé leat. Tom, bhí ndiaidh gnóthaí ar bun in, bhí Tom i ndiaidh gnóthaí ar bun i Leitir Ceanainn agus thart fá scór ag obair aige, TJ na Break na dúirt mé. But fiú ansin, bheadh Tom ag teacht isteach i gcónaí achan tráthnóna chuig Aisteoirí, Aisteoirí Ghaoth Dobhair agus é ina chónaí i bPort na Bláithe ag an am sin agus eh, san aige insa, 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 Oileán na Gaeilge, san aige cúrsaí amharclainne agus thosaigh bean domhsa an, an, an Leitir Ceanainn go minic. Bean mhaith a bhí inti, sí, sí a thosaigh seirbhís bus ailse ó Leitir Ceanainn fá choinne na hothair agus fágann sé ansin trasna go Clann Regan sin achan mhaidin Dé Luain ag a seacht a chlog agus aníos arís Déardaoin nó Dé hAoine agus tá foirgneamh thíos a bhfuil árasán acu ann agus seirbhís iontach do dhaoine atá faoi strus agus teannas agus tinneas an tort nó do bhaba d'amharc chun tosaigh níos mó ná sé bliana nó mar sin de. But i gcónaí theastaigh dúsaigh, bhí aithne mhór aici ar Mary Frances bean Tom agus tá mé ag déanamh go raibh sé i gcónaí taobh thiar de Phort na Bláithe Tom a dúirt, deir sí liomsa, seo í ag caint ag Tom, deir sí liomsa, How is Mary Frances home? You got a, you got a dark corner léithe duine bhí agus an-suim aici sna healaíona agus a leithéidí sin. I don't know how that woman ever managed to she was that man. She was never at home, she was never at home with that loud place. Bhí gá dom peiseagras is a bhaile carbí bhí Arthur Mary Frances was an exceptionally intelligent woman agus déanamh sin ceart all right but bhí gá de Cha raibh Tom é féin faoi chiall nuair a bhí na Thart fá 1960, muna raibh sé gnoitheach go leor, but fá choinne rud a déanta tá cistí áirithe gnoitheach agus seo sampla bainc seo fosta. Bhí Tom ina chathaoirleach ar choiste na paróiste agus rinne siad suirbhé agus bhí mé dá bhreithniú idir scór fiche bliain agus dhá scór bliain bhí sruth millteanach ag imeacht go Sasain mar bhí Sasain ag teacht aige i ndiaidh Darna Cogadh Domhanda, tógáil infreastruchtúr, tithe, bailte móra, bailte poirt, bhí faoi thalamh, tháinig na tithe, tolláin bheaga sin na hearraí faoin uisce agus siar as tolláin mhóra ansin is mar sin de. So, bhí fadhb mhór ansin, fear an phobail a bhí in Tom agus duty cathrach, civic duty baile sroineach a dhéanamh. Anois, an am seo, tháinig sé 'na bhaile, tháinig sé, bhog an teaghlach uilig go Gaoth Dobhair, bhog an teaghlach uilig go Gaoth Dobhair in 1962 agus tá bean an girseach seo as Mín an Chladaigh, níl sé i bhfad a scríobh sí an leabhar seo agus bhí sí ina cailín, cailín aimsire acu. Mar léifidh mé giota beag a deireadh, léifidh mé giota beag a deireadh, dúirt sí, Sin t-ainm a bhí uirthi, duine a bhíos ag test acu fá dtaobh di atá seachtar sa teaghlach a bheith anseo thart fá b'fhéidir ceithre scór anois. Kathleen Bheicí Ní Churráin a bhí uirthi agus scríobh sí píosa, dúirt sí, Tháinig Tom agus a bhean chéile Mary Frances aniar fá mo choinne sa charr agus thaispeáin siad an áit uilig domh. Thoisigh mé a bhogadh sa teach a dúirt sí go luath san earrach. Now, san earrach. Agus ba bhreá liom 4,000 rothaíocht a dhéanamh achan mhaidin, a dúirt sí, siar agus soir arís. Agus dúirt sí ansin, Fear mór drámaíochta a bhí in Tom agus bhí sé ag déanamh dráma darbh ainm An Strainséir Dubh, bunaithe ar Am an Ghorta, dráma iontach truacánta. Now. Cuir suas an no no ní bhfuil fhios agamsa cén cén bhliain a bhí ann but Nollaig na bliana 1962 bhí Aisteoirí Ghaoth Dobhair ag déanamh An Strainséir Dubh agus bhí an bheirt seo i ndiaidh fostú bliain roimh ré. Dúirt sí eh. Dúirt sí, Chan fheicim dearmad di choíche, dúirt sí, dúirt sí, dá go maith agus a bhí siad, bhí siad dubh. Né tumanta, dúirt sí, bhí siad uilig, dúirt sí, mar teaghlach agam agus mo chroí istigh, istigh iontu. Ghlac mé páirt, dúirt sí, in cúpla geamaireacht fosta. Dúirt sí, Go maith le Annie agus Conall, dúirt sí, agus Tom é féin, bhí Johnny féin ag Gallchóir, Francie Mooney, Neilí Duffy, Danny Beag, dúirt sí, Francie Ó Duibhir, Niall Ó Muireagáin, Nellie Erin, Peggy Antain, Maggie Jack agus go leor eile ná dtig liom smaoitiú orthu. Cha dtiocfadh liom, a dúirt sí, choíche báireacht a rá fá na haisteoirí seo, a dúirt sí, thug siad uchtach domh, thug siad bród domh agus go háirithe bród as mo theangaidh. Agus, ach, eh. Dhein sí tagairt don teaghlach fosta, a dúirt sí, dúirt sí, bhí teaghlach mór acu, dúirt sí, triúr girseach agus triúr gasúr, Mary, Dara agus Bróna, agus agus triúr stócach, Tomás, Conor agus Hugh. Bhuel, tá seachtar acu anseo anocht, níl Bróna as Londain ann, so. Tá cúigear acu seo atá againn anocht, bhí fáilte roimh an brú ansin don tú raibh ag rá sa isteach. Ní duine, cén, cén, cén teangaidh atá anseo ná Ailbhe agus Eoin. Agus maidir le Ailbhe de, tá mé ag go sí glacadh céim ag siar anois, but bhí tusa Crádaí Ros na Rún, sí a léamh as ceann an script agus mar sin de, tá sí ag caitheamh níos mó ama ag scríbhneoireacht anois, tá sraith galánta de leabharthaí uaithi dá pháistí, fá choinne iad Gaeilge a fhoghlaim, Gaeilge a léamh, Gaeilge a fhoghlaim agus é a léamh. Agus ansin Eoin, duine dár gcuid féin, Eoin, multitasker, Eoin Saor Saor adhmaid a bhí ar an t-Eoin ar tús. Bhí sé thall, cha ritheann sé liom anois cén mainistir mhór a raibh sé ann, Louvain, bhí sé thall in Louvain, thiocfadh liom go Louvain. Bhí sé ina mháistir búistéireachta fé seal, bhí tá leanbh aige fé seal, bhí sé ag aisteoireacht, ag léiriú agus níl níl deireadh ar bith le le talent Eoin ach a thuig siad a bhaile. Ach cén fhear seo, iarrthóir seo, dúirt sí, bhí sí san otharlann tamall in 74 go fóill ann agus so dúirt sí, dúirt Tom agus Mary Frances dúirt Tom agus Mary Frances liomsa fanacht abhus ar feadh seachtaine agus codladh abhus agus ansin fhág sé ag mo mhaith an deireadh seachtaine. But dúirt sí, Bhí nós sin i gcónaí agam, a dúirt sí, agus smaoitiú go mbeinn, dúirt sí, gur dheas liom a bheith i mo bhanaltra, agus cúpla seachtain ina dhiaidh sin, ina dhiaidh sin, chonaic mé an fógra san, san, ag ospidéal, a dúirt sí, Pasto, Pasto, Peninsula, a dúirt sí, Pepper an Domhnaigh. Sin an uair a scríobh mé agus bhí mé san hospital in Londain, so bhí sruth millteanach ag dul amach as an ainm atá agus, Déarfá leat féin, oideachas bunscoile, ní raibh oideachas bunscoile ó acu an t-am sin, ní deirtear a bhí gar anonn, ní raibh meánscolaíocht a bhí ann go dtí thosaigh an duine an mheánscolaíocht an chéad uair Meán Fómhair 1967. Ach bhí caighdeán iontach ard oideachais. Ins na bunscoltacha go dtí dul chun cinn an déag céad go dtí déanamh céim seo agus achan rud eile agus bhí an-rath seo ospidéal thall anseo san bhí an-rath ar chailíní níl mé ag iarraidh go ciníocha ciníocha suite isteach in Éirinn but bhí an-rath ag má bhí tú geal. Ok, bhí iontas maith oibre agat, go leor. Bhí tú poncúil ar maidin, go leor. Bhí tú ionraice, bhí tú maith ag plé le daoine agus achan rud eile agus fuair siad sin postanna láithreach bonn, iad sin uilig go léir, postanna láithreach bonn. Ach caithfidh nuair a bhí Tom, go raibh an áit ag dul a bheith buanaithe, bhí an áit ag dul a bheith buanaithe. So. Ba mhaith leis rud inteacht a dhéanamh, ba mhaith leis rud inteacht a dhéanamh, rud nach dearfa foirfe. Agus tháinig 1965 agus coicís ina dhiaidh sin bhí siad ag dul a ceiliúradh 50 bliain ó bhás 1916. Agus ba Tom, ceathrar fear go mór eile a chuidiú leis. Sé sin Fearghal Mac Ginty as Bealach Féich, Charlie Greene as an Dún Carra, Eamon Kelly, sin na Kellys an príomhghrád ag an am sin, príomhghrád Uachtarán in Leitir Ceanainn, agus Séamus Shiels, Séamus Shiels gabh mo leithscéal, an té gur leis Buíochas, Buíochas Bhaile na nGall. Now, agus tháinig siad 167 acu as do Sceabán. Now, sa chás is go dtug siad sin tacaíocht le Tom, an dtiocfadh le fear leis Buíochas Bhaile na nGall, tá sé díol go leor airgid ag dul le téama, but léiríonn sé an meas a bhí acu ar Tom, an dóigh a ndeachaigh sé i bhfeidhm orthu agus an rud a raibh sé ag caint air, fuair tú. Is le tionscal agus anseo ná aisling bhréige a bhí ann. Ní aisling bhréige a bhí ann. Ní fís gan cur droim a bhí ann. Ní fís gan substaint a bhí ann. Agus bhí sé deacair le. Eaglais Gaeltacht Éireann a bhí ann ag an am sin, Eaglais Gaeltacht Éireann. Lár 65 bhunaigh siad an is le tionsclaíocht Thír Chonaill ná níos na tíortha Dhún na nGall a thug siad é. Now, Ní raibh duine ar bith níos poblachtánaí ná Tom. Ní raibh. Ach rud ar sé smaoitiú nuair a thug an ceist 1966 raibh cruinnithe ann, bhí siad ag máirseáil i mBaile Átha Cliath, bhí siad ag fágáil oifig an phoist, bhí cláir teilifíse, bhí na nuachtáin agus mar sin de agus bhí polaiteoirí ag caint. Iontach maith, iontach inmholta ar fad na rudaí sin go léir. Ó cuid acu polaiteoirí thuas ag caint, Anthony McDonagh McDermott, Conley Clarke Ceannt, Seosamh Mac Plunkett agus a Pearsa, déarfaidh duine acu, tír gan teangaidh, tír gan ainm. Agus iad anuas, yeah, agus iad anuas, sin an rud é, tír gan teangaidh, tír gan ainm, sin an rud le Rud ar teanga aici. Glúin a d'imigh dá dtiocfaidís ar ais, cén ghlúin eile a bhí le pórú? Ní raibh glúin fiúntach ar bith ann. So, bhí an bhí an croí do stialladh agus dár stealladh maitheas anam pobal Ghaoth Dobhair agus pobal Thír Chonaill. So, muna raibh anam ann, ní raibh Gaeilge ann. So, bhí Tom agus a chairde chuig, chuig Gaeltacht Éireann. So, ag an am chomhrá go raibh rud anseo, deiridís, ní am a mhortú, we are material na seo. Seandaoine cuid acu. Corrán nó so agus súgán casta thart agus bhí an mhúineadh thall in York Street nó lean thall in Albain. Bhain siad coirce, cruinneog, lorg siúl, d'fhan siad thall ansin ag streachailt faoin lábán agus spotán ag taobh sráide. Cuid acu d'fhan thall, bhain siad den ansin thall, bhí níos mó Gaeilge acu ná mar a bhí. So bhí an Ghaeilge againn. I 1965, na pháistí, tháinig Gaoth Dobhair go léir ina Chladhaigh, Gort Airce, an Caisleán. So, deir sé sin leo. Deir sé, duine na meánsmacht, ina fheabhas, meánsmacht. Ní raibh rúlaí na díol dar gabhal. Ní raibh mé riamh fhios agam é an bhfeirm ná teangaidh, dá mba dílis dóibh gan teangaidh, ní gach le dreamanna eile thar tarraing. So, agus rud eile, limistéar caol atá ionainne, staon an craic ar uachtar a bheatha agus an fharraige mhór, agus má tá dream ar bith Sheas muid an fód don Ghaeilge, má tá dream ar bith bhfuil cuidiú tuillte acu ag an am seo, comóradh 1916, is muid ar iarraidh. Agus dúirt sé le Gaeltarra Éireann, b'fhearr sinne postanna a bhí dream atá in ann. Ba dheas linn an imirce ar ar ais cuid acu tá shiúl le mionn a fiú uaim tógáil páistí agus tháinig siad ar ais nó tháinig siad an fiú is a bhíonn ar na farraige agus ceol na n-éan maidin gheimhridh. Ba dheas linn páire masla, ba dheas linn airgead sa cúrsaí ann. Ba dheas linn páistí óga faoin ionas gortaithe imeallach, imeallach ó an áit agus ba dheas linn agus beidh sé ar ais leofa teangaidh na beo go fóill. Agus i gceart dó Gaeltarra Éireann i 1967 thoisigh siad a thógáilt 3 mhonarchain réamhthógtha. Ba deonach idir ceann leofa. Níl ann ach ómós níos mó a inseoidh don phearsa ná an rud neamhfhiúntach a dhéanamh don taobh seo tíre. Now bhí rudaí a tharla a chuidigh le Tom ina fheachtas. 1950, 1954-59, thosaigh an Hydro Scheme agus i 1955, Márta, Aibreán, tús Aibreán 1955, lasadh suas na tithe go léir a bhí dóigh an bhus mar a Réabhlóid sóisialta. Réabhlóid d'achan chineál ag baint acu leis. Fiú má tá stoirm agat, níl tine solas as. Cá bhfuil tú? Ina dhiaidh sin, 1955, lasadh na soilse. Bhí sé ar paráiste iontach gnoitheach seachtain roimhe sin go raibh an tine fá thart istigh leis an liosta ba luaithe ná na leithéidí seo mar mura nglacfaidh siad le solas anois bhí siad ag seo tar éis go ceann 30 bliain ar obair agus rachaidh seo thart. Agus is é a Mhaggie an rud tar éis thart an rud tá scéal isteach ann go pléisiúr agus obair ní fiú na cearnaí leath níos mó ná taraif an an leis agus na dheire agus a pléisiúr agus a sonas agus a rud ná ní hé thaiscí daoine Cé nach raibh mise leis an seanfhondúir sa Pholainn cá bhfuil isteach thuas na flaithis bheadh ina bhíodh tada mura bhfuil an fulaingt mura bhfuil an fulaingt ar an tsaol seo. Bhí an ethos sin ag na céadtaí, ethos Piúratánach stroke Caitliceach, bhí sin acu. Ar chuma ar bith, las an solas. Chuige anois é sin don Ríge le Birmingham 1955. Ach tá sé iontach an oíche sin, daoine anocht, is ní mar amhras nár tharla anocht a thuilleadh, an fhaca muid slí ná leprechaun sa taobh seo tíre ó shin. An raibh siad isteach sna liosanna a bhí faoi thalamh an Do bhí daoine nach bhfuil siad ann, ná bun dá leithéid seo dá dhream, ná bhí tochailt ansiúd mar sin de. Rud eile, ar ndóighe, ba las an solas thuas sa cheithre choirnéal. Tháinig an sruthneach amach is í roimhe. Mar caitheadh loinnir an talamh suas, Neidín Dubh Analla ag obair go dian le 100 bliain ag fidir ar choinne dreimeanna ialta bhí tré choinne bricfeasta. So, bhí sin ar glanadh maidin lá na lae agus an deis sin ag an Agus ansin, Rud amháin a bhí ann, agus an choinne frid sna cuisneoirí a bhí sé, ná tá na isteach ag bainne Thompson seo istigh, bhí thart ag cuisneoirí isteach ansin, dá mbeadh sé tí mé a dó, bhuel, b'fhéidir go ndéanfadh sé pizza duit, a deir sí. Cé nach raibh mise go raibh an Eiffel Tower isteach ansin, ná an Leaning Tower of Pizza. Agus ansin dá mbeadh a leithéid, bhuel, go tú curtha isteach ann, mar sin rud a bhí seo don dtús muid ar anois féin, deir dom an Aifreann i gcónaí maidin Dé Domhnaigh. Thoisigh Stáisiún na Móna i 56 ina chuid de. 58 bliain cinniúnach bunaíodh Gaeltarra Éireann, sin go raibh an chuid údar Tom sin é ag caint agus nua-bhunaithe agus fosta le meas agus cara mór chuir na Feirste T. Kirkpatrick ar. Bhunaigh siad an chéad chlár ar an forbairt eacnamaíochta in Éirinn. Bhí fhios acu go raibh sruth maith sa tír, dar leo féin, ní sin dóigh ar bith le tír a reáchtáil. Bhí duine breá sásta, bhí Éire breá sásta go dtí an agus tháinig isteach i mo chroí, tá san déanta Eoraip muintir na hÉireann, raibh sé isteach i mo chroí, ní dhéarfaidh muintir na hÉireann go dtí bhí an mhaighdean ag dul sa trasnáil agus fear ag glanadh cré dá aos b'fhéidir an Blartaí in iarthar na hÉireann. So, sin, sin mar a bhí, chuidigh sin le Tom ach bhí rud eile a bhí ag tarraingt ina éadan agus an t-am sin chualas iomrá ar dhream nár chualas iomrá orthu riamh eile go dtí sin, déagóirí, teenagers, agus bhí lá tagtha go raibh deireadh tagtha le clip on an leis an suí síos do na Gaeilge leis an seo dar ndóighe, tá go mór faoi anáil, tá go mór faoi anáil cultúr Bhreisleá Mheiriceá agus na Shasana fosta, rudaí a bhfuil tionchar mór acu ar an raidió, irisí agus ea, faisean agus achan rud eile, mná ag tógáilt a gcinn, an raibh an t-am acu, fada go leor ag tógáilt droim páistí, ní clúidíní. Tarraingt uisce is tobaí taobh uisce, fíoruisce b'fhéidir, bhí leibhéil thuas mar sin de. Agus an pictiúrlann, bhí ana-thionchar ag an phictiúrlann in Éirinn ar dhéagóirí na tíre seo. Agus. Caint ar phictiúrlann, sin an t-aon treat a bhí ag Tom agus Mary Frances achan tráthnóna Dé Domhnaigh ráite téigh na pictiúrlainne chuig fear muinteartha go féin achan Domhnach sin muna raibh cleachtadh drámaí ann ná drámaíocht. 1958 a fosclaíodh an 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 pictiúrlann féin sin agus an oíche chéanna bhí ceolchoirm i nDoirí Beaga isteach i mBaile Pheigí, Halla Dhoirí Beaga. Is an céilí ann amháin go ndéantar é Big Tom agus Daniel William Harrod, Dolly Parton, but bean a bhí ann alright. One for country in Ireland. Baisteadh an Bríd Ní Dhálaigh, Bríd Ní Dhálaigh. Ní an bhean a bhí ann you know. Anois, an t-am sin i Meiriceá, cultúr ag breith anseo fosta, thart fá 1955, mheasc neart ceol na gormacha, ceol tíre, ceol gasta, snagcheol agus mar sin de agus go dtí sin bhí Bing Crosby agus Frank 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 Sinatra 20,000 san uaigh, chuir Elvis síos ó Rome 100,000 san uaigh thar roinnt de Dhia. Is bhí an t-aos óg, ar ndóighe, Gary na ceirníní sin a cheannach, Elvis Presley le ceannach, Chuck Berry le ceannach, Jerry Lee Lewis le ceannach, bhí bac ina raibh Carl Perkins a bhí tú Thig leat seasamh i rud ar bith ná má seasfaidh má raibh tú like goose with shoes. Ná go bhfuil sé rud a bhí sé a dhéanamh bhí sé ag tabhairt fola air gur déagóirí a bhí iontu sin nuair a chasadh am ar bith am ar bith níos mó agus bhí bac ina raibh Fats Domino, bhí Fats Year istigh, bhí cúpla Cadillac breá ag Fats, a bhí uair an uimhir haon sna cásanna aige a ní ligfeadh na húdaráis i Meiriceá do na stáisiúin é a chraoladh. An t-amhrán a bhí ann. I found my thrill on Blueberry Hill, sin an ceann a bhí ann. Ó do bhí roimhe sin agus anois, chomh maith leis sin, tháinig, tháinig Creagach i 1960 a léirigh Clontary, léirigh Clontary Cosmetics is go léir, ansin tháinig creag eile a raibh Twiggy uirthi agus bhí sí caitheamh éide galánta sin cén rud a bhí ann ná a uaireadóir agus é ag báisteadh do shúil. Dúirt duine, tá sí mór, ní ceann a butcher Zaytoun a dúirt duine. Agus bhí, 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 bhí léiritheoir ag seó a thug sí in, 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 in Londain, fear agus bean stuaite bhean is a bhí air. She looks like a rolled up umbrella. Agus dúirt, dúirt a mhac, Wonderful, the world's sexiest ex-lady. Agus na fir, dar ndóigh, fosta. Anois, sé an rud fá dtaobh de ná, bhí toitíní ag iarraidh. D'éirigh na fir tinn go maith Dé Domhnaigh agus nó fear dá leanbh agus é ag dul sa bhaile is pléamán tobáin beag a chaitheamh siar an an t-airgead aige. Agus sé an rud a bhí ann go dtí 1967, go dtí 1967, Ní bhfuil an deoir anseo, leasa, ní bhíonn an deoir anseo a thaitfidh sé mhí agus chaithfeá bheith beo a leithéidí ó chuid eile den am. So, na rudaí sin uilig go léir a bhfuil mé ag caint orthu, na swinging sixties mar a déarfá, bhí siad ag tarraingt, tarraingt ar shiúl gan dochar do fhís Tom. Ach mar sin féin, mar sin féin, Tháinig Andrews isteach, an chéad dream isteach. Ansin tháinig cearcaidí GT i 1974. Bhí 150 fear agus 34. Sin ceithre ban agus cuireadh bialann leis ansin agus mar sin de. Ach 200 duine go bhí GT Carcass. Trionchan na farraige móire, maith na mná 72 bean agus cúpla fear agus dá réir sin. Agus lean leis agus an fhorbairt, leis agus an fhorbairt agus i 1980 nuair a thug Nuair a thug Gaeltarra Éireann anonn a gcuid cúraimí go léir don Údarás, bhí na tháinig figiúr, níl, tháinig figiúr 800, bhí do léir figiúr agat, níl ceann dearfach a bhí agamsa ach an rud tábhachtach fá seo, chuaigh sé ó ó réidh ó mhéid go méid sna hochtóidí agus deir teoiric eacnamaíocht an duine, má tá, má chruthaíonn tú post ins an tionsclaíocht go gcruthaíonn tú 3 phost eile taobh amuigh. Ceann amháin sna seirbhísí, ceann eile sa tionscal tógála agus an ceann eile an siamsaíocht agus caitheamh aimsire agus bhí bunadh an Tuaiscirt tagtha anuas fosta ag baint sult agus pléisiúr as sin. Bhí glúin ar rugaí fosta agus bhí iascaireacht go maith ar an Bheag thart fá dhá dhosaen leath-litres agus thart fá sé trawler go raibh maith idir 100 fear is 120 fear uilig go léir go maith i monarchain. So bhí rudaí pioctha suas agus D'oibir sin leis an ghluaiseacht sin isteach go dtí an 1000 aois. Now, rud nach bhfuil eile, so, tá tá mór na Gaeilge seo, tá mór na Gaeilge seo, now, rud nach bhfuil eile go díreach, baile na mBreá. Tá an té ag iarraidh fuath. M'ainmse Tom. D'iarr sé orm taca d'iarraidh dó sin. M'ainmse Tom. Chuir mise aithne Tom ar cúpla dóigh. Chéad sin, an creag a díoladh, comhthreagmhas a bhí dóibh nuair a bhí mé i mo chiste. Agus an chomhairle a ritheann seo i gcónaí, déan cinnte go bhfuil cúlchiste láidir agat. In other words, tá maith ar rafta na eile, daoine ar sé maidin lae atá thíos ann againne. Now smaoiníonn muid ar rud a tharla. B'éigean do Brian Lenihan ort seasamh isteach in 2009, 2009, nuair a bhriseadh na bancanna in Éirinn agus b'éigean dó nama a chur bun agus b'éigean dó ár money suas go dtí 100,000 coigiltis a bhí a bhí daoine a bhí duine a bhí ins ins na bancanna agus chomh maith leis sin bhí an chlaint go maith ag duine amháin thug sé óráid i mBéal na Bláth i Lúnasa 2010. agus bhí sé marbh taobh istigh dá bhliain, sin an maitheas a rinneadh dó. Chuidigh Tom fosta Comhar, Comharchumann Forbartha Ghaoth Dobhair, ba bhreá leis cuid mhór ama a chaitheamh ansin agus eh nuair a bhí píosa mór leis Mac Cumhaill, seo é comhairle, sé a rinn eh sé a rinn eh na figiúirí go léir agus caithfidh mé a rá go raibh Cathal Mac Suibhne in Údarás na Gaeltachta an t-am sin an-chuidiú dúinne agus fosta daoine eile tar Slua na bhFiann, Tony McHugh, Tony Holy mar a thug na páistí air agus Pádraig Joe a bhí pósta ag Claire Molloy agus agus duine eile laoch i measc mná, Máire Mhic Niallais agus ba ise ba ise a chuir an planda ba ise a chuir an planda fá choinne lárionad sealbhaithe agus buanaithe a bheith anseo. Rinne sé teagmháil le Ollscoil na Gaillimhe, féin agus Tony. Bhí Tom síos leo fosta agus sin an fáth go bhfuil anois Acadamh Ollscoil na Gaillimhe thuas ansin agus sílim gur laoch i measc ban a bhí in Máire Mhic Niallais. Tá lear rudaí eile but ach an. Dúirt mé mar an tús a shíl gur comóradh sa chéad sa smaointiú siar muid cuid mhaith anocht agus mé ag caint ar Siomón rud iontach atá ann agus duine a bhí uainn a d'inis dúinn beo i gcónaí i gcuimhne daoine. Rud speisialta ar fad atá ann sílim nuair atá saothar fágtha ina dhiaidh ag an duine sin. Agus Tom tá oiread rudaí a thig a lua agus atá a thionchar a lorg le feiceáil ar fud na paróiste, sa Screabán, sa Chomharchumann, léar mór áit eile. Agus rud eile ar an teanga, bhí sé cruthaithe ar dhóigh eile, drámaí mar is eol daoibh agus agus amhráin. Agus bhfuil muid ag dul amach de anocht, anseo anocht gan léiriú beag a thabhairt ar na buaidh a bhí sin agus ar chuid den tsaothar sin a d'fhág sé ina dhiaidh. Agus mar tá 'fhios ag cuid mhaith agaibh ba í Gracie McGinley, Gráinne Ní Ghilbhríde, ba mhinice a cheoladh amhráin Tom agus bhí meas millteanach millteanach mór ar Tom uirthi mar cheoltóir. Agus pribhléid agus cúis lúcháire dúinne anocht go bhfuil beirt dá chuid garpháistí, a Ghracie, go bhfuil Emer agus Gavin linn anseo anocht agus réalt óg eile de chuid cheantar Eanach Fhíoruisce ina gcuideachta le dhá amhrán a chum Tom a cheol dúinn. Agus creidim dá mbeadh Tom anseo féin anocht gur sin go raibh sé an-mhór ar a chroí na hamhráin sin, na sleachta sin a bhí gar dá chroí féin a bheith á gcur i láthair fud na háite seo ag ceoltóirí óga an cheantair. Cuirigí fáilte mhór le bhur dtoil roimh Emer agus Gavin. Is onóir mhór dúinne gur cuireadh ceist orainn a bheith anseo anocht tá muid ag dul a cheol, tá Emer ag dul a cheol an chéad ceann, Eibhlín againn inniu. Leis an tamall a bhí go seasta ins an oileán agus lena thaobh N'fheadar mise maidin na cincís Agus thosnaigh sé a Agus iníon a bhuíon mhór A casadh liom cairde seanama Agus iompaigh mo scéal ar mo lámh. Shíleamar a chaith muid i nGairleas, mo léige gan cuidiú gan cloí. Nuair a fuair mise scéal as an mbaile go raibh Eibhlín faoi dhorchas na luí. An t-ocras, an fearg is an oidhre Dá chéile a ligeadh gan cloí. Bréag an ní sin ba shoilse dár gcinniúint Insa domhan na taisí na mí. Anois ceolfaimid céad slán leis an oileán. Mar go bhfuil 's agaibh é, thig libh é a cheol linn. Céad slán leis an oileán inar chaith mé mo shaol. Céad slán leis na Beanna, an Cnoc is an Sliabh. Céad slán leis na poirt, Port Mheáchain is Port Dubh. Céad slán leat a Fhódhla, céad slán leat go buan. I mo bhríd a chuaigh mé go dtí Baile Thiar. Le Dónall Mac Céile ba eascair a bhí. B'é nár bronnadh orainn triúr mac agus níon. Is ba mhinic an náire na gruaim i mo thaobh. Agus máire gan ár a bhí agam de Tá maith na bhí a bhí ar tír mór. Is aici a raibh. atá ann beatha duine a scríobh. Rud iontach deacair atá ann beatha duine a scríobh sin a bhí bainte agus na sin rudaí agus a bhuaigh a bhí aige. Agus sílim go bhfuil sé deas sa leabhar seo go raibh ionchur ag daoine eile ann fosta, go bhfuil glórthaí difriúla le cluinstin chomh maith le agus ar dóigh sin cineál go bhfuil muid léiriú is tuigbheáil ar Tom go bhfuil éagsúla fosta. Agus ceann de na giotaí is mó a bhí orm féin nuair a léigh mé an leabhar seo den chéad uair ná an script a chuir Daid chugam ná píosa a scríobh níon Tom, Ailbhe. Ní fá Tom féin ach fána bhean chéile, fá Mary Frances. Fear ar bith a rinne an oiread sin oibre san amharclann, sa phobalscoil, sa chomharchumann, sa phobal i gcoitinne, bhuel is cinnte go raibh cuidiú agus go raibh tacaíocht aige. Agus cé go raibh bean is go raibh teaghlach aige sa bhaile, bhuel, bhí siad foighdeach, cibé. Agus iontach tuigbheálach agus iontach tacúil ar ndóigh. Agus is cuí, sílim, anocht go bhfuil aitheantas tugtha sa leabhar do Mary Frances agus don teaghlach agus. An rud atá sa chat, deir siad, tá sé sa phuisín agus tá sé soiléir ón méid a scríobh Ailbhe, na buaidheanna móra a bhí Tom ó thaobh foclaíocht de agus mar sin de, nár choinnigh sé aige féin iad. Agus duine eile nach raibh in áit na leathphingne nuair a bhí buaidheanna móra Tom á roinnt amach ná an chéad duine eile a bheas againn ag caint ar eile. Nuair a bhí daoine ag caint ar Tom, bhí siad ag caint ar chúrsaí drámaíochta agus cúrsaí aisteoireachta, gur rudaí atá lárnach níos mó leis an saol Tom i gcónaí. Agus bhuel, má tá sin, má bhí sin fíor fá Tom, is cinnte go bhfuil sé fíor fán chéad duine eile a bheas an seo againn ar an ardán, fán mhac Eoghan. Bhfuil cliú bainte amach aige mar aisteoir, mar léiritheoir agus mar stiúrthóir drámaí agus a bhfuil drámaí atá déanta scríofa aige a thugann léiriú iontach ar Tom sa leabhar seo. Seo galánta le blianta anuas an áit seo a bheith beo, beathach, bríomhar agus geamaireachtaí a bheith ar siúl ann agus á léiriú inti arís agus rudaí sin uilig agus go leor den obair sin ní shílim go dtarlódh sé a bheith a bheith ann agus saothar mór atá déanta aige ag scríobh, ag léiriú agus ag cuidiú ar ar na céadta dóigh eile agus an obair mhór a rinne sé fiú anocht ag réiteach na háite seo agus an níl san deis obair thar a bith ach tá mé cinnte má bheifear ag iontach bródúil as achan rud atá déanta aige anseo le blianta beaga anuas agus tá muid uilig mar phobal iontach buíoch fosta as an obair atá ar siúl aige Mar sin tá buille bos mór tuillte aige. Agus bhí bhí sna contúirtí agus bhí seo sásta sna contúirtí. Bhí an sár ag tú fuaim anois. Agus bhí sé giota de bheith a 3, 3, 3, 3. Go maith. Isteach sa talamh sa tá talamh san áireamh agus agus Ar deireadh an teaghlaigh bhain cúpla focal le. Ar dtús báire bainim buíochas ó chroí ort a Noel as an obair iontach atá déanta aige ar an leabhar. Tá sé ar na bacáin aige le fada agus is iomaí duine a ghabh san Éire a choinnigh leo leis agus beidh muid riamh faoi chomaoin aige gur choinnigh. Ná ní beag an rud é leabhar a thabhairt go ceann scríbe. Is duine é Noel a chuireann a chroí agus a anam in achan rud a ndéanann sé agus ní haon eisceacht é an saothar seo. Is léir an dúthracht, an cúram agus an meas a cuireadh isteach ann agus táimid fíorbhuíoch duit. Tugtar cuimhní, scéalta agus grianghrafanna le chéile anseo a chuimhneoidh cuimhne ar ár n-athair, ní amháin dúinne ach do phobal an cheantair a ba ansa leis, ach do na glúnta atá le teacht. Is seod luachmhar é seo go cinnte, dár gclann agus dár gclann ár gclainne. Seod a choinneos muid Gar dá gcroíthe go deor na ndeor. Ní maith liom. An seans seo mar a deir Rick, bhí croí mear san amharclann seo agus an aisteoir orainn, Gaoth Dobhair. Agus seas an oiread a bheith aici anseo anocht, ach go mbeidh sibh, bheadh a shaol, a thír agus a hoidhreacht i bhfad níos boichte. Chomh maith leis an ngrá a thug sé don drámaíocht, ba fhear é Meathar a thug grá a chroí do phobal an cheantair seo, pobal Ghaoth Dobhair. Tobar a dhúchais. Ba ábhar bróid dó i gcónaí muintir na háite agus rinne sé a sheacht ndícheall an fód a sheasamh leo i dtólamh agus throid sé ar a shon nuair ba ghá. Ba mhaith linne a mhaíomh gur fear é a chuir beart lena bhriathar. Fear Gaeltachta a bhí ann fosta agus fear a bhí mórtasach as a theanga dhúchais. Chreid sé riamh gurbh í an Ghaeilge agus cultúr na Gaeilge an acmhainn is mó a bhí ag againn anseo i nGaoth Dobhair. Seo rud a raibh sé paiseanta fá dtaobh de. Tá scéal amháin agus cuimhním air go háirid. Roinnt blianta ó shin bhí Niall Mac Amharcaigh i bhFreagraíocht agus Sharon McGinley in Dia Ghréasar ag scannán le sceitseanna Candid Camera do TG4 agus d'éirigh leo broiméal ar Mheathair. D'inis siad dó go raibh dráma ar le bheith san amharclann agus fógraí curtha in airde ar fud na pharóiste. Cha raibh a fhios ag Meathar go raibh siad ag taifead. Mar chuir siad ruball anois ar ruball agus go díreach mar a bhí siad ag dréim leis, chuaigh Daidí i dtír thairis an bhloc. Thoisigh sé a screadaigh is a raiceáil agus a tabhairt amach. D'éirigh a aghaidh go deargach turcach. Bhí greamán sin as a shrón agus go lá a bháis Ní dhéarfadh sé riamh gur rugadh greamán. Agus cha raibh clú aige ach bhí siúl ag éirí roimh. Ó, tá freisin, tá na blianta freisin. Ó, tá sé, tá sé againn. Ó, tá sé Ba chara dílis, comharsa maith, comhghleacaí agus meantóir é do mhórán. Mar sin, tá sé galánta na cuimhní difriúil sin uilig a fheiceáil bailithe le chéile sa leabhar seo ag Noel, agus an deis a bheith againne léamh fán tionchar a d'imir sé ar saol daoine eile, chomh maith le saol s'againn féin. Agus maram an oiread leo féin, tá mé cinnte dá bhfuil rudaí amach, bhfuair muid rudaí amach fá Tom Manglo nach raibh fhios againn riamh agus b'fhéidir go bhfeicfimid taobh eile den fhear fiúntach a bhí ann. Táimid iontach buíoch fosta d'achan duine a chuidigh ar dhóigh ar bith leis an leabhar seo a chur le chéile. Idir altanna a scríobh, scéalta a roinnt, grianghrafa a chur ar fáil agus araile. Go raibh míle maith agaibh. Agus go raibh míle maith agaibhse go léir as a bheith anseo anocht. Léiríonn sé an grá agus an meas a bhí ag daoine air, agus is mór uainn é. Agus tá mé cinnte go n-aontóidh sibh liom nach bhfuil aon duine anseo anocht a bheadh níos sástaí le hócáid na hoíche ná Tom é féin. Bheadh sé chomh bródúil le cat agus talking agus an ceart aige agus ní Mar theaghlach, is doiligh na focail cearta a aimsiú lenár mbuíochas a chur in iúl i gceart. Mar a dúirt mé níos luaithe, is seod fíorluachmhar é an leabhar seo dúinn. Ní amháin gur cuntas é ar shaol ár n-athar, ach is ceiliúradh é ar an duine a bhí ann agus aitheantas ar an oidhreacht a d'fhág sé ina dhiaidh. Buíochas ó chroí leat, a Noel, agus libhse go léir. Maith thú Áine. Anois, anois ó. Beidh mé anois ar bhomaite agus dá ndéanfainn scríobh barraíocht ar ais, deir sé go mbeadh barraíocht ar ais. Bhí beirt fiú scaradh go mbeidh sé agus sin maith níos suimiúla is níos fiúntaí ná rud a bhí bhí ba mhaith liom mar sin féin cúpla focal a ráit. Dúirt mé ag tús go raibh buairt anseo le m'athair. Sibhse a bhfuil aithne cheart agaibh ar m'athair, tá fhios agaibh anois. Tá rud inteacht eile a bhí sé gar dá chroí agus sin ABBA agus sin ar bhealach ar bhealach leis go mbeidh níos mó ag an sult amach le híobairt a dhéanamh ag an méid seo. Saothar mór a bhí sa leabhar seo agus sa chéad leabhar tríú Meitheamh na hAistir. Idir idir an dá leabhar sin tá isteach is amach 500 go leith leathanach. againn faoi stair na baile seo le hImeall Béarla. Saothar déanta fada atá ansin, ag cruinniú pictiúirí, ag rúscadh i seanpháipéir nuachta, ag déanamh taighde, go ard-eagar smaointe agus ar ábhar agus ag scríobh agus ag athbhreithniú agus ag athscríobh. Thiocfadh le saothar mór dá leithéid sin, thiocfadh sé masla go maith mar obair. Saothar atá sa leabhar sin creidim go mbeidh siad le scríobh duine inteacht eile, tá an baol ann b'fhéidir gur cineál rud acadúil a bheadh iontu, go mbeidh siad tur, go mbeidh siad trom, go mbeidh siad tharstúil. Ach chan amhlaidh a bhí agus chan amhlaidh atá. Saothar atá sa leabhar seo a thug sé faoi le fonn is le fuinneamh ó thús go deireadh. Cé go raibh breith maith déanta aige ó thart ó bhí sé ina ghasúr óg nuair a bhí thart fán pháirc sin é faoi dhraíocht ag Aisteoirí Ghaoth Dobhair anseo san amharclann. Bhuel, tchífeá dúinn nach dtáinig maolú a dhíol ar an ghrá atá aige do na haisteoirí, ná an dóigh deis a bheith mar, agus sílim sin le feiceáil san obair atá déanta anseo, agus go háirithe an meas millteanach mór a bhí aige ar Tom agus ar Aisteoirí Ghaoth Dobhair. So ní mar fáilte a chur roimh m'athair ar an ardán mar sin ba mhaith liom an méid seo a rá. Molaim a thrócaireacht as luí isteach an dúshlán mór seo. Molaim a dua agus a dhúthracht a chaith sé leis an taighde is leis an scríobh le dornán maith blianta. Molaim as fís a bheith aige agus as foighid a bheith aige leis an fhís. leis an fhís sin a thabhairt go ceann scríbe. Molaim a dhílseacht do Tom, do na haisteoirí is dá phobal féin, agus molaim é as tabhairt faoin rud sin uilig le saíocht, staraí, le líofacht, le teangachaí, agus le gliondar a ghasúr óg, le croí mhór mhaith. An toradh atá againn ar sin uilig anois ná leabhar don phobal. Leabhar fá fhear pobail agus leabhar fá laochra eile pobail. Agus leabhar fosta scríofa ag fear pobail dá phobal féin. Agus tá mé ag iarraidh anois go raibh an pobal céanna sin fáilte roimhe ar an ardán. Seoladh leabhar Aisteoirí 1931 go dtí 81, bhí an áit folamh, am Covid a bhí ann. So tá sé galánta an áit seo bheith lán go doras anocht agus tá lúcháir mhór orm. Sílim fosta, nuair a bhí muid ag socrú ionad don tseoladh seo, bhí muid ag smaoitiú ar áiteacha difriúla ach cá háit eile a dtiocfadh leis a bheith againn ach anseo san amharclann, mar a deireadh Tom é féin i gcónaí, sa tíofa. Ár ndara baile. Bhí a chroí istigh sna haisteoirí agus ins an amharclann Mhichíl féin. Agus sílim an tríú rud ná, Tá lúcháir mhór orm gur leabhar atá againn in ómós do Tom, mar go leor rudaí eile a thiocfadh leat a dhéanamh, ach sílim go raibh a chroí istigh, mar a léirigh Pádraig ansin anocht, go raibh a chroí istigh an leabharthaí. An alt Phádraig sa leabhar seo, deir sé, agus é ag caint ar Tom, deireann sé, is seanfhear a bhí in Tom, Rolls Royce ó Phádraig san alt seo, sa tsuíochán cúil, b'fhéidir 50 leabhar á léamh aige san am céanna, leabhar eacnamaíochta nó leabhar gnó, dráma, leabhar de chuid Tolstoy, leabhar éadrom cosúil le Agatha Christie agus b'fhéidir leabhar Gaeilge. Bhí a chroí istigh i leabharthaí. Bhí Paul, fear Ailbhe Range, ag caint liom agus bhí sé ag ráit, lúcháir mhillteanach a bhí ar Tom, nuair a tháinig na ríomhairí agus an idirlíon amach. So nuair a bhí Paul ag teacht as Gaillimh, deir sé leis, Hey, bhfuil a fhios leat? A fhios seo an ríomhaire. Dia, fuil a leabharthaí cheana ar líne. So shíl Tom, bhí cuid mhór chéad eagrán de leabharthaí ag Tom. Ba bhreá leis cuid mhór airgid a chaitheamh, bhuel, anois, raibh sé pé cuid mhór airgid, raibh sé ar mhargaí le cuidiú fáil ach, Shíl sé rud millteanach a bhí anseo, so tá lúcháir mhillteanach ormsa gur leabharthaí, gur leabhar atá anseo in ómós do Tom. Ba mhaith liomsa buíochas a thabhairt do léar mór daoine agus ní choinneoidh mé i bhfad sibh, go háirithe do mo theaghlach féin, do mo bhean chéile Olive agus sí, sí Olive you know cnámh droma achan rud a dhéanaimse, faighim tacaíocht iomlán uaithi. Chaith sí féin agus chaith sí féin agus Neasa agus Clíona lá nua béiceáil thigh sa bhaile so tá sin beidh sin agaibh anois ar ar bhealach madaidh anois agus so ní amháin sin ach ba mhaith liom buíochas ó chroí a thabhairt do Olive ar son an tacaíocht uilig ó na hionadaí dhéanaimse go raibh maith agat. Níl aithne ná Patrick Áine ag obair ach tá a gcuid ionadaithe anseo, tá ár ngarpháistí anseo, Fionn agus Ruán agus Samha agus lúcháir mhór orm go bhfuil siad anseo, tá siad againn, tá siad sa bhaile anois le againn le thart fá 10 lá agus lúcháir mhór orainn iad a bheith againn. Tá Seán a bheireann tacaíocht, níl Nicola anseo anocht ach beireann Seán tacaíocht dúinn achan rud a dhéanaim agus mar an gcéanna í agus Clíona, í, fear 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 an tí anseo anocht, í agus Clíona agus tá lúcháir mhór orm go dtáinig mo theaghlach Clíona, Barclay agus Tríona, bealach ar fad as Gaillimh faoin an tseolta seo anocht agus chomh maith leis sin cara de mo chuid, bhfuil baint mhór aige le scoldrámaíocht an Niall Ó Muircheartaigh agus ar bealach ar fad as Gaillimh faoin an tseolta seo anocht fosta, Niall, go raibh maith agat. Agus agus ansin ar ndóigh Neasa a tháinig an bealach ar fad as Thailand. Don teaghlach ar fad. Nó bí chuig isteach sa leabhar seo, mise ó Í go háirithe, í a rinne prúfáil ar fad ar an leabhar seo, sin a cheird atá aige agus níl 's agam cé mhéad uair a léigh sé an leabhar seo agus a cheartaigh sé agus a leithéid sin. Agus Caomhán Ó Scolaí, níl 's agam an bhfaca Caomhán anocht, Caomhán, an bhfuil Caomhán ansin? Caomhán a rinne dearadh ar an leabhar agus ní chreidfeá an saothar a chuireann Caomhán isteach ann achan rud a dhéanann sé, achan phictiúr, achan phíosa téacs agus achan, so cuireann sé go mór sílim féin leis an leabhar go bhfuil sí curtha i láthair mar atá agus cuid mhór den chreidiúint sin ag dul do Aodh agus do Chaomhán, go raibh míle maith agat. Ansin, nuair a thoisigh mé a bheith Treasa, bhí Treasa de Búrca ag obair sa Phobalscoil, bhí clóscríobh agus rinne sí cuid mhór dó ach tá mé féin anois go raibh lá daoine measartha maith agus déanaim féin cuid mhór don chlóscríobh anois tá mé ag obair le Treasa nó le Altra bheidh anseo anocht. Ba mhaith liom buíochas a thabhairt d'achan duine agus tá cuid mhór acu anseo mar fosta a thug grianghrafanna agus ábhar eile domh agus tá mé iontach iontach dúlaithe mar dhuine. Buíochas do chlann Tom fosta, go háirithe do Ailbhe agus Eoin a raibh mé ag plé leofa. Buíochas fosta do na hurraithe, tá an leabhar seo, tá sé, an leabhar seo anocht €20, sin an t-aon cheart, bhí thart fá leithéid sin a cheannach. Agus ní thiocfadh leat leabhar seo a chur amach gan urraithe agus tá mé iontach buíoch do na hurraithe, tá liosta ansin ann sa leabhar, cúpla uaidh ansin. Agus tá mé buíoch do Eoin go háirithe, Eoin Willie a rinne tabhartán réidh faoin seo anocht. Níl mé ag rá a dhath, bhí mo choinne, but níl mé ag rá a dhath fán leabhar ach just a rá gur seo cineál de, gur seo leathchúpla. So, chéad leabhar a tháinig amach, chéad leabhar a tháinig amach 5 bliana ó shin, sin í, agus anocht tá leathchúpla atá 5 bliana níos sine. So, sin an smaointiú a bhí agam féin agus ag Caomhán agus ag Aodh gur cineál de, péire, gur sraith dhé leabhar ina bhfuil stair Aisteoirí Ghaoth Dobhair agus go maith leis an dar ndóighe an leabhar seo anseo go háirithe bunaithe ar Tom. So ní rachaidh mé fríd a bhfuil sa leabhar ach de réir mar a léifidh sibh í gheobhaidh sibh eolas air. Bhí croí Tom Ógros sa drámaíocht agus níl mé ag dul isteach ann go haibí ach ba an dráma sa téatar na clocha a ba mhó ar Pháidín, tús agus deireadh a shaoil. Alfa agus Omega. Nuair a bhí sé ag caint sa bhliain 2002 dúirt sé, Cosúil le achan rud, bíonn líonadh agus tráth ann. Ach ní mhairfidh sin i bhfad. Tiocfaidh sé ar ais mar tá suim ag daoine sa drámaíocht go fóill agus leanfaidh an traidisiún ar aghaidh. Dúirt sé in 2003, Tá muid i mbun na drámaíochta gan stad gan bhriseadh ó 1932, seal thuas, seal thíos, ach níor chaill Tom uchtach a shaoil. Lean sé ar aghaidh leis, spiorad dochloíte, ainneoin go raibh an t-amharclann sna blianta deireanacha cineál de titim agus iad ar an drochstaid, ainneoin go raibh na haisteoirí ar feadh tamaill den aois a bhí, agus go raibh, go minic go raibh Tom ina chaill aonair. Lean sé leis leis ar aghaidh go dtí bliain a bháis sa bhliain 2013. Ceann de na cuimhní is mó atá agam féin ar Tom ná na drámaí a rinne sé agus rinne sé An Pháis, seo dráma a scríobh sé féin sna seascaidí. Rinne sé anseo ar ardán na hamharclainne i 1986, 87, 98 agus 2007. 14 léiriú i dtrátha na Cásca. Seo léiriú mór Tom. É féin a scríobh é, a léirigh é, a chuir oiliúint ar na haisteoirí. Sa leabhar seo ar chúl, dúirt Cathal Ó Searcaigh, bhfuil píosa aige, duine de mhuintir a scríobh ar chúl an leabhair anseo i gcaibidil 22, deir sé fán Pháis, tá rian na hintleachta agus lorg na samhlaíochta le brath go láidir ar dhráma na Páise. Is léir ón dráma sin go raibh teanga na Gaeilge ar a thoil aige, ciall aige do ríomh an scéil, do dhrámatúlacht na hócáide agus do shollúntacht na mistéire. D'éirigh leis teangaidh mheasta an Bhíobla a shníomh go deas le dúchas cainte na háite. Agus just le léiriú beag a thabhairt daoibh agus rud beag drámaíochta sula gcríochnóidh muid anocht a chur isteach san oíche, ba mhaith liom sibh a thabhairt ar ais chuig dráma na Páise. Ba Rosie Bheag, Róise Ní Cholla, Róisín Jimmy Phaidí Óig, a ghlac páirt Mháire Magdalene in achan léiriú de dhráma na Páise. Bhí meas millteanach ag Tom uirthi agus meas millteanach ag Róisín ar Tom i gcónaí agus í iontach dílis dó. Aoine an Chéasta atá ann. Luath ar maidin. Tá Íosa Críost ina phríosúnach. Thréig Iúdás é. Thréig a chairde é. Tá an Ard Chomhairle i ndiaidh é a dhaoradh chun báis. Bheireann Eoin Baiste an drochscéala do Mhuire agus do Mhuire Magdalene. Tig éadóchas ar Mhuire, ach níl a níl a cách caillte go fóill dar le Muire Magdalene. Seo rosc Mhuire Magdalene, ag iarraidh na daoine cáicheadh a thabhairt ar an Messiah, ar an gCríost, ar an tSlánaitheoir. Seo Rosie Bheag. Cé thiocfas go hIarúsalem? Tá Críost ár Slánaithe i mbraighdeanas. Tá Críost Messiah i lámha namhad. Anois an deis libh mar níl sé dá thaispeáint. Anois an uair le mórshiúl go Iarúsalem lena fhuascailt. Cad tuighe nach n-éiríonn sibh le gáire amháin cáith? Cad tuighe a d'iompaíonn sibh ar shiúl anois, sibhse a lean é in am an ghlóire? Ó, a phobail, tá sibh feallta! Leanann sibh an té is tréise agus ní leanann sibh don fhírinne, agus tá sé mar leithscéal ar bharr bhur ngoib agaibh. Cé thiocfas go Iarúsailéim? Tusa, a bhean ghal, thug sé ríocht duit. Tuige a d'iompaíonn tú do dhroim, go bhfuil tú arís in do ghal. Nó tusa, a fhir, a leigheas sé an thrí ghalar, dá dtiocfadh tusa? Sibhse na lóigh a threasaigh sé, ná dtiocfaidh sibh? Nó tusa, a bhean, a bhí ag caitheamh fola, ná dtiocfaidh tusa? Nó tusa mac na baintrí a thóg sé a mharú, ná dtiocfaidh tú? Iompaíonn sibh ar shiúl, a lucht bheagartaí, a chléirigh gan éifeacht. Ní fiú sibh na grabhrógaí óna thábla, 's bhí sé de dhaonnacht agaibh suí chun boird leis. Agus sibhse, a dheisceabail, cá bhfuil sibhse? Sibhse a bhí mórtasach ag seasamh leis chun báis, cá bhfuil sibhse anois? Scaipthe. Scaipthe fá eagla mar bheadh treabh caora roimh an mac tíre agus an sréimhí á iarraidh. Tá tarlaithe mar a d'aistrigh sé. Tá sé ina aonar. Tá sé ina aonar i measc na namhad. Cé a sheasfas don fhírinne? Cé a thiocfas go Iarúsailéim? Sin an píosa sin i gcónaí i bhfeidhm ormsa agus tchím, tchím Tom ansin. Rosie ag ardú agus ag ísliú a gutha. Rosie, baint úsáid as a cuid lámha, baint úsáid as a cuid súile, achan rud. Sin, sin Tom a fheicim ansin. Insa leabhar seo, agus i Limscoil just ag críochnú, insa leabhar seo tá, fuair mé dhá chloigeann is fiche, Gabh ar ais cuid acu 10 mbliana go dtí 2016 ag scríobh píosaí domh agus tá tá lúcháir orm daoine ar an athrú san am mar ní dóiche go mbeidh siad againn anois agus sílim na píosaí sin gur píosaí iontach deasa atá iontu. Seo seo cuid de na teidil atá ar na píosaí seo agus sílim go gcuimhníonn seo cineál duine a bhí in Tom. Dúirt duine amháin, múinteoir, inspioráid agus cara. Máistir na drámaíochta. Beart de réir do bhriathair. Drámaí, drámaí, drámaí. Mo ghraidhin eile, mo chara dílis. Chreid tú ionam. Máistir agus a thigh. Cairdeas buan fad saoil. Dílseacht. Fear dílis, foighdeach, ceannaire is comhairleoir. Daidí-ó an t-iarthar. Coinsias na Gaeltachta. Cara. Rud amháin eile a mhothaigh mé ná, is dóigh, mé féin agus Pádraig agus daoine eile, bhí ag plé leis an aos óg agus tchím féin go raibh tionchar millteanach ag Tom, dar ndóighe, san ullmhúchán agus ar na haisteoirí ach ar an aos óg. Ins an leabhar seo tá caibidil is faide sa leabhar ná fán scoildrámaíocht atá sé agus dul ar ais go dtí 1970. Bhí suim millteanach ag Tom ins na haisteoirí óga agus bhain sé Scoil Gheimhridh na Féile ag an Fhéile Náisiúnta Drámaíochta ceithre huaire, i 1970 agus i 1994 le Caitlín Ní Uallacháin, in 2009 le Chun na Farraige Síos agus in 2013, bliain a bháis, le Balbhán, dráma Balbhán. Bhain sé féilte náisiúnta go minic. Na haisteoirí a tháinig faoina stiúir, bhain 70 acu duaiseanna ag féilte drámaíochta, seisear ag an Fhéile Náisiúnta, 26 ag Féile Uladh, 31 ag Féile Ghaoth Dobhair, beirt i Leitir Ceanainn, duine i nDoire, beirt ar an Iúr agus beirt Féile an Bhalair i mBealach Féich. 70 ar fad d'aisteoirí a raibh Tom ag obair leofa a fuair na duaiseanna mar na haisteoirí is fearr. Ag an Fhéile Náisiúnta fuair deirfiúr Phádraig, Sarah, i 1970, fuair Paul Sweeney as Machaire Chlochair i 1972 sa Chleamhnas agus in 2008 fuair Brídín Ní Mhaoldomhnaigh an Croí Péarsóir i Domhnach, 2010 Antoin de Blára, 2011 Ciarán Winters agus 2012 Jeff Ó Gallchóir. Sílim go dteisceann ansin, ní hé gur duaiseanna is tábhachtaí ach toisc bhí Tom i gcónaí iontach bródúil ina dhóigh mhacánta féin, bhí sé iontach bródúil. Rud deireanach a déarfaidh mé ná sílim féin gur gur aoisigh Tom Mongro go huasal agus go grástúil. Dúirt Cathal Ó Searcaigh amháin, Chan ag aoisiú atá tú ach ag cothú. Bhí sé ag léiriú drámaí nuair a bhí sé ceithre scór go leith bliain d'aois, leis na haisteoirí agus leis an aos óg. Ar an 14 lá de mhí Iúil 2013, ins an Áislann i Rann na Feirste, nuair a bhí an t-árachán druidte, léirigh sé ceithre ghearrdhráma. Seo cuig mhí roimh a bhás. An Fear a Phós Balbhán agus Pádraig an Dochtúir leis an mhuintir óga, agus Cúrsaí Cleamhnais agus Tá sé agus Níl sé leis na daoine fásta. Sin ar an ceathrú lá déag de mhí Iúil. Sin, sin éacht. Agus ar chúl an leabhair seo, scríobh mé féin píosa beag agus ansin chuir aoi ansin, chuir sé abairt amháin eile leis agus críochnaigh mé leis sin agus dúirt sé, Tom Mongro, gníomhaí Gaelach, fiontraí físe agus draoi drámaíochta. Sin mo chuid. Níl mé réidh go fóill anois. Tá an cathair thíos, beidh, beidh, yeah. Rud eile go dtí Beidh rud beag ceoil againn anois agus ansin cuirfimid deireadh leis an leis an oíche. But leis mear sin ceann de na rudaí suntasaí nó ceann de is mó a sheas amach domhsa na rudaí suntasaí sa leabhar seo nuair a léigh mé ar dtús é ná an tsuim iontach a chuir Tom i ndaoine óga, a iarracht mhór a rinne sé daoine óga a spreagadh, muinín a thabhairt daofa. agus an t-am a thug sé do dhaoine óga. Sna blianta deireanacha dá shaol, chaith sé cuid mhór ama sa dráma agus bhí meas millteach mór aige ar an obair mhór a bhí agus atá ar siúl ansin ag an Chrann Óg agus ag Comharchumann Forbartha Ghaoth Dobhair. Agus thug na blianta sin, thug siad deis dó creidim aithne a chur ar go leor d'aos óg an cheantair agus tá mé cinnte go mbeidh sé iontach sásta anocht. Bhuamar Scoil Thaidhg de chuid na háite anseo le cúpla amhrán a cheol dúinn le déanamh san oíche. Arís tá buíochas mar sin do Ríona agus do Phaidí Joe Jack agus do Bhrian, Jack, Áine, Annie, Abby, Síne agus Kate agus linn ar an ardán anois. Cuireadh fáilte romhaibh. Tá an-onóir millteanach dúinn a bheith anseo anocht agus ba mhaith linn comhghairdeas a rá le Noel ar leabhar scríofa Tá Mo Bhualadh. Tá muid chun dhá amhrán a cheol daoibh anocht agus tá muid chun tosú le Mol Dubh a Leanbh. Go raibh míle maith agaibh as éisteacht linn. Tá muid chun críochnú anois leis The Bachelor. deas an tsamhraidh 's mo laoch fada breá Ó mhaidin go tráthnóna fá mo bhataí binn ag snámh Luím siar go sona ar leithéal bhais na trá 's bhí éisteacht leis na foraoise bís níor fhada liom mo lá Níl bean agam 's níl bean agam 's níl fear fhios agam mé féin Nuair a leigfí rud a taobh agam ná greim le cur i mo bhéal 'S a dhuine mise bhí amaideach nuair a phós nuair bhí mé óg Ag anois mo thí go sona cois mo rinne mé go ceol. A bhuachaillí na gairid, tugadar comhairle daoibh i mo chroí, Ná gabhaigí leis an dream is mharaigh mise tús mo shaoil. A pósaigí na raithní, déan fear is thug daoibh féin, 's ná bí faic ar fear fá foluain mar bhí mise deireadh an lae. Níl bean agam, 's níl bean agam, 's níl fear fhios agam mé féin, Nuair a leigfí rud a taobh agam ná greim le cur i mo bhéal 's a dhuine mise bhí amaideach nuair a phós nuair bhí mé óg Ag anois mo thí go sona cois mo thine bhinn go ceol Níl bean agam is níl bean agam 's níl fear fhios agam mé féin Nuair a leigfí rud a taobh agam ná greim le cur i mo bhéal 's a dhuine mise bhí amaideach nuair a phós nuair bhí mé óg Ag anois mo thí go sona cois mo thine bhinn go ceol. Fanaigí ansin bomaite mar beidh amhrán eile ceoil is mealladh ag éisteacht liomsa agus mar sin. Tá mé ag fógra tá carr le bogadh den teacht go dtí 0 8 DL 4 8 8 4 Toyota Yaris dearg tá sé sa chathlán ansin. Ok tá muid thar ag deireadh anois druidim leis an deireadh. Ba mhaith liom cupóg a dhéanamh agus buíochas a ghabháil le cúpla duine agus sin é liom. Ba mhaith liom ar dtús buíochas a thabhairt daoibh uilig as theacht amach anseo anocht agus tacú leis an ócáid mhór seo. Bhí orm na blianta ag éisteacht leis an leabhar seo ach ní ní raibh mar an é mura mbeadh daoine seo le tacú leis, mar sin really tá buíochas ag teacht amach. Ba mhaith liom buíochas ó chroí a ghabháil le le foireann na hamharclainne, le le hEoin, le Manus, le Patricia, le Gearóid, le taifeadadh agus le hAnna a chuidigh leis an oíche seo a eagrú nó a reáchtáil ar dhóigh ar bith. Ba mhaith liom buíochas a thabhairt le Pádraig, buíochas a ghabháil le Eoin agus le Meher go mór, le Rosie as ucht a iontach aisteoireachta a rinne sí agus as na ceoltóirí a chuir go mór leis an oíche, chun bualadh bos b'fhéidir. Anois, léirigh Deacair Neasa agus Críona agus mo sheirbhís ghlactha, mar sin tá daoine deasa ag fanacht an oíche sin agus beidh cúpla tae le dhuine daoine le fáil an oíche sin fosta agus beidh sé ábalta an scaoileadh cóip den leabhar ag thart ansin agus Sibhse nach bhfuil inniu ár gcoimhéad ar líne nó ag éisteacht linn, beidh sé ábalta na leabhair cheana sna siopaí, sna siopaí leabhar, beidh siad le fáil ón Cheathrú Póilí, beidh siad i siopa leabhar Chonradh na Gaeilge, beidh siad ag Clár Iar-Chonnacht agus ag siopa leabhar Oideas Gael i nGleann Cholm Cille. Agus leoga, tá mé cinnte go mbeidh sí le fáil in áit eile fosta, agus bíonn eolas sin le fáil ar leathanach Facebook thall is abhus nó i ndeich tú. Sibhse atá anseo, tá súil go bhfanfaidh sibh anois tamall inár gcuideachta, go mbeidh deis againn tamall a chaitheamh ag caint agus ag comhrá agus ag smaoitiú siar ar shaothar Thomáis Mhic Giolla Bhríde agus Aisteoirí Ghaoth Dobhair, mar a dúirt mé, laochra pobail, laochra cultúir, laochra teangan. Anois, mar is cuí agus mar is dual don lucht féachana anseo san amharclann, san ionad fíor-réalach seo i gcroílár na Gaeltachta, cuirfimid deireadh leis an oíche le hAmhrán Náisiúnta na hÉireann, Amhrán na bhFiann. Go raibh céad maith agaibh as uile. Míle míle buíochas do Bhí.